Tanakum ka suba baje amula kabo musugo amu hame musugo kasu baje Joto nono kurumbai yang Rakesh Devarmani bago yang subachu kaisa dokurangno sanjago bono doctor kaham phunuknani bagui boni kidini side o pathor khai tonga abo nainani bagui ang jotono dokurangno kisa chubachu naijajago tai kaisa kurungkha ang bai monai Tusha Devarma borokni don no belai hambai maro ani bwsano borok asok kosto khe chubachu khainani bagui satung kwbangma o nokhorlainani ma nokhorka aboni bagui bono ang belai belai hambai maro ani bwsamui asok kosto khlaimani bagui ano chubachu rwnani bagui borok tabuk asok kosto khe lama hachakmak ani bagui borok phainani hinui uansukgui tonglaimani bagui borokni don no bo ang belai belai hambai maro bisi kutungma romui ani cherai hamya klaijak school o thangmaya onek duk suka angni buma angni bupha naijaknai jesugi mal mata falsuka cherai no doctor naimani bagui tai coverage naikha abo bai wngya tabuk haini hai tei waisa doctor kaham phunuknani bagui ang jotono no chubachu ma sapika kisa no norok ani bwsano maya gwnang rok twipra rok kisa chubachu rwkhe ba ani bwsano tei kisa khe ang susto khe twi faima nano jotono no swngmani kok belai norok no hambai maro ani subdivision wngkha Sonamura PS wngkha thana hinkhe Melaghor borok wngkha Monbuk district wngkha Sipaijala ang tongo wngkha Dokhin Tibandar belai norok no hambai maro swngmani kok.